Presten atención a las imágenes tomadas desde un helicóptero de la policía que estaba tratando de encerrar a estos delincuentes. Ahí los vas a ver corriendo por un campo que estaba recién arado en la localidad de Toledo, ubicado a 40 kilómetros de la capital cordobesa. Ahí van a ver ustedes a los delincuentes que intentaban escapar de la policía que los perseguía por tierra y por aire. ¿Cuál era el botín que llevaban estos delincuentes en una avioneta? 420 kilos de marihuana.